que estas fiestas, pues todos nos hemos pasado, incluido yo también, pues como un poco más de lo habitual, bebo cosas que no bebo durante el año, y nuestro hígado, como os he dicho en muchas ocasiones, pues es un laboratorio, que hay que tenerlo a punto y limpio. Entonces cuando este se satura, cuando este se congestiona, pues un laboratorio no funciona bien, ¿eh? Entonces para que funcione bien y siga realizando a la perfección las funciones que tiene encomendadas, pues vamos a ayudarle un poquito. Este tratamiento lo haremos durante 9 días, ¿eh? Y lo tomaremos en ayunas. Acordaros que va a ir muy bien también para las personas que tengáis sobrepeso, por ejemplo, las que tengáis sensación de cabeza cargada, siempre con pesadez, todas las comidas las hacéis y después sentís pesadez. Bueno, pues también va a ir bien para todo este tipo de problemas. Espero que sepáis que es un drenador hepático, es un limpiador del hígado. Para ello vamos a necesitar una taza de agua que vamos a coger. Vamos a ver, ahí. Y la vamos a poner a hervir. Este agua, lo colocamos ahí. Y directamente lo pasamos a hervir. Y vamos a añadir una cucharilla de estas, que tengo yo aquí, que se hacen de postre, de raíz de ruibarbo. Una cucharadita así, aproximadamente. Aquí tenéis el saco donde ha podido ser envasado. Bien, pues lo ponemos ahí y estos son los ingredientes que vamos a utilizar para este drenador hepático. Y que quiero que toméis nota en pantalla. Después de estar hirviendo durante 3 minutos, lo que hacemos es retirarlo y taparlo para que repose durante 5 minutos. Si bien es cierto que es un poderoso drenador hepático y estimula la vesícula biliar para que ésta fabrique más bilis, hay que tener cuidado los que tengáis problemas en el riñón. Quiere decir, personas que sufráis del riñón o que tengáis tendencia a tener piedras, arenillas, pues el ruibarbo, concretamente la raíz, tiene oxalatos. Entonces no es conveniente abusar de él. Quiere decir, no tomar durante mucho tiempo ni cantidades grandes. La cantidad que yo os doy es perfecta, no vais a tener problemas y la podéis tomar. Pero cuidad porque podría ser tóxico si tomáis grandes cantidades. 9 días, como yo os he dicho, una cucharilla de postre para que sepáis la cantidad, suficiente en una tacita de agua. Bueno, ya ha reposado el tiempo de 5 minutos y lo que vamos a hacer ahora es filtrarlo. Vamos a filtrarlo para tomar durante 9 días. Filtrarlo y el paso siguiente es, mejor lo dejo aquí, así ya no me estorba. El paso siguiente es una cucharadita de aceite que añadiremos a la propia infusión. Vamos a ver si no se me cae una de esto. Y una cucharada de limón. Entonces cogemos una cuchara para medir y un pequeño cuchillo y hacemos una cucharada. Vamos, ponemos aquí para que no se nos caiga ninguna gota afuera, después lo conseguimos. Y durante 9 días. En el desayuno, en ayunas, perdón, mira, han caído las pipas, pero ahora las vamos a quitar. Ya. Vamos a ver si consigo quitarlas. Ah, ya. Bueno, pues esto ahora ya está listo para ser tomado. Unos signos que os van a avisar de que vuestro hígado, laboratorio, no está funcionando bien es que tengáis pesadez digestiva, cabeza cargada, inflamación abdominal,
se inflama el vientre, suelen decir las personas, parece que me he comido un buey y solamente he comido una pequeña cantidad, estoy hinchada, pero el abdomen, el vientre. Y luego también tendencia a sobrepeso. Puede ser signos de que el laboratorio, repito, el hígado no esté bien, esté muy saturado, muy congestionado, muy cargado. Bueno, pues ahí es cuando tenemos que tomar este remedio, y después de las Navidades, y luego si tenemos también fiestas del pueblo o otras celebraciones, pues también lo podemos hacer, ¿eh? Tomaremos 9 días en ayunas y con eso es suficiente. Como os he dicho en la presentación, hay que cuidar el hígado porque puede ser origen de otros problemas que nos dé el organismo. Que sepáis también que el ruibarbo, aparte de que es bueno como drenador hepático, tiene otras propiedades. Tiene bastante magnesio y hierro. Y luego tiene vitaminas del grupo B y vitamina C. Quiere decir que aparte de que nos va a hacer una función importante en cuanto a limpiar, drenar, descongestionar el hígado, también estamos tomando minerales y vitaminas a través de esta infusión. Y terminar, que cuidado los que tengáis problemas con el riñón. No debéis tomar en exceso esta infusión. En la cantidad que yo os lo mando, se puede tomar. No toméis temporadas largas ni grandes cantidades de la infusión porque podría formar arenillas en el riñón debido a que contiene oxalatos. Nada más. Todo es esto del drenador hepático. Los que padecéis de callos y estos tienen un ojo, tienen un agujerito, ¿sabéis de lo dolorosos que son estos? Pues os voy a dar un remedio muy eficaz para este problema y muy sencillo. Mirad, cogéis un limón y cortáis un pedacito, una cuarta parte de una rodaja, con cáscara y todo. Cortamos y con este trocito de limón lo que hacemos es aplicarlo sobre el callo, encima incluso exprimimos un poquito de jugo para que penetre por ese agujerito que queda cuando se forma el callo. Aplicamos una tirita cualquiera, incluso en la mano, si lo tenéis en la mano o en el pie principalmente, que suelen ser dolorosísimos. Incluso después de que los reyes nos hayan regalado, nos hayan puesto en el zapato, curiosamente, unos zapatos de regalo de reyes, pues estos nos han hecho un callo, pues mirad, ponéis esto y lo aplicáis directamente al dedo, Si veis que no alcanza, pues ponéis un trozo de esparadrapo y lo tenéis durante toda la noche. Hacedlo durante 9 días, veréis cómo ese callo, el ácido del limón lo va quitando, lo va desgastando y desaparece. Pero sobre todo el dolor, veréis cómo al aplicar directamente el limón, instantáneamente el dolor desaparece y os dejará dormir el callo. En la segunda parte del programa de hoy vamos a tocar el tema del ronquido. Ya lo tocamos como consejo, aquel en el cual incluíamos la llave, y hoy en la presentación del programa también la habéis visto, pero no siempre funciona. Nos han escrito muchas cartas diciendo que en ocasiones ha sido mano de santo, pero en otras, como la de Joanes. Hola, buenas tardes, Joanes. Buenas tardes. Que también nos ha escrito diciendo que le diésemos una solución a su problema, y hemos creído conveniente invitarle al programa para que nos acompañe y vea cómo preparamos este remedio. Cuéntanos, Joanes, ¿qué es lo que te ocurre? Pues me ocurre simplemente pues que ronco mucho. Ronco mucho y tenemos un problema en casa, pues porque ronco separación muy fuerte. de una vida, ¿verdad? Todavía no, pero parece que casi estamos en camino. Pues efectivamente el problema típico, ¿no? Pues le he despertado a mi mujer, le cuesta mucho dormirse, ella me despierta a mí, y he probado diversos remedios, entre ellos, por ejemplo, la llave de ojo. Casualmente yo tengo una llave de ojo de estas antiguas de hierro, hice la prueba. Conozco un amigo que tiene también el mismo problema y provoco la llave de ojo y parece que le va muy bien. Pero en mi caso, pues desgraciadamente no ha sido así. Entonces al final me he decidido a escribirte
para ver si tienes algún remedio un poco más fuerte, no sé, más... Bien, realmente es un problema, ¿verdad? Cuando esto interfiere un poco también en el descanso y en el sueño de la pareja con la cual estamos conviviendo, porque la verdad es que el hecho de que no podamos dormir... Se convierte en un problema familiar. Familiar, claro. Sí. Bien, y te preocupa, ¿verdad, Joanes? Evidentemente, me preocupa pues porque primero es un problema en sí, cuya causa desconozco, entonces pues me preocupa en sí por el problema, pero también pues porque no hay descanso, efectivamente, ni descanso yo, ni descansa ella. Bien, yo te voy a hacer una serie de preguntas, Joanes, y es la primera, no estarás tomando antidepresivos, ¿verdad? No. Bien, las personas que están tomando antidepresivos, es normal que ronque. Hay la toma de los antidepresivos y estos pueden producir ronquido. Tampoco eres una persona que habitualmente bebes para ir a la cama, tomas un par de copas y tal. No acostumbro a beber algo. Bien, pues también las personas que beben, que tienen costumbre de tomarse un par de whiskies o unas copas antes de ir a dormir, también es causa de que roncan. ¿Y sueles cenar y acostarte rápidamente? No, todo lo contrario. Normalmente ceno temprano, bien, con los niños a eso de las 9:30 y me acuesto no antes de las 12 habitualmente. Bien. Otra de las causas también que podría ser es que las comidas copiosas, en este caso cenas copiosas, pueden ser causa también de que ronquemos. ¿El médico te ha dicho si tienes algún problema en tu tabique nasal, desviado, no respiras bien por él? Jamás un médico me ha dicho nada al respecto y que yo sepa, además respiro normalmente. Normalmente, bien. Tampoco hay ningún problema en el velo del paladar, ni en la glotis, no hay ningún problema. Bueno, pues descartando este tipo de problemas que podrían ser causa del ronquido, vamos a pasar directamente a enseñarle a Joanes y a todos vosotros este remedio que se hace con ruda, que es una planta que podéis adquirir en cualquier herbodietética y en farmacias, incluso en cápsulas ya se venden. Se han hecho estudios al respecto, Joanes, sobre esta planta, y bueno, tiene propiedades anticancerígenas. Qué cosa tan curiosa que la naturaleza nos vuelva otra vez a ofrecer remedios que encierran grandes poderes, como puede ser esta planta, la ruda. Repito que fresca es mejor. En este caso vamos a utilizar pues ya planta seca, pero si tenéis fresca es mejor que utilicéis fresca. Bueno, pues mira, Joanes, vamos a tomar un tarro de cristal donde pondremos 50 gramos de ruda. Seca, y si es fresca me imagino que será más. Si es fresca mejor. Mira, en el norte de España, en el País Vasco, Asturias, Galicia, pues ahí la ruda también se plantaba en las huertas para ahuyentar a los ratones, para que los ratones no fueran y comiesen las, pues yo que sé, zanahorias o las lechugas o las chicorias, los cultivos de la huerta. Pues se ponían también ruda precisamente para eso, para ahuyentar a los ratones. Bueno, pues ya hemos puesto 50 gramos de ruda, Joanes. Ahora vamos a tomar aceite. Te estaba preguntando, perdóname, Chumari, si es hierba fresca me imagino que tendrá que ser más cantidad, porque siempre pierde peso. No, lo único que tiene diferencia con la seca es que tiene más fuerza. Nada más, tiene un poco más fuerza. Pero en cuanto a cantidad de... Sí, 50 gramos igual. Sí. Al tener más fuerza, compensas. De hecho, al estar fresca, como el agua también pesa, pondremos menos cantidad de ruda, en realidad, porque aquí al evaporarse el agua está un poco más extractada. ¿Me entiendes por dónde voy? Entonces, al poner fresca compensa, es un poco más fuerte. Entonces, vamos a poner zumo de oliva, que es así como le llamamos al aceite de oliva de primera presión en frío. Aquí en la botica de la abuela, el día 31 de diciembre, no sé si verías el programa, brindamos con aceite de oliva de primera presión en frío. Ese día estaba bastante ocupado. Bueno, pues normalmente se brinda con champán o con vino, bueno, nosotros brindamos con aceite de oliva. Ponemos 250 mililitros de aceite de oliva, o sea, de zumo de oliva. Ahí. Y hay que verterlo y lo tendremos aquí aproximadamente durante 40 días. ¿Te das cuenta que es sencillo, Joanes? Pues sí, muy sencillo. Lo vamos a cerrar y lo tendremos durante 40 días sol y sereno. ¿Qué quiere decir? Que lo dejamos en una ventana o en un sitio donde le dé el sol y el sereno durante todo el día. Los 40 días tiene que estar ahí. Hay que dejarlo quieto, hay que agitar una vez al día. No hay que hacerle nada, hay que hacerle nada. Simplemente si quieres de vez en cuando abrirlo porque se pueden formar burbujas de aire debido a que esto es para que suelte el aire y no fermente, sin más. Bien, entonces se deja 40 días sol y sereno, nosotros ya tenemos uno aquí preparado, que ha estado 40 días sol y sereno,
y entonces ya está listo para poder ser aplicado después de los 40 días. Antes de que yo pase a aplicarle a Joanes para que veáis en qué lugares hay que aplicarlo, tomad nota de los ingredientes y de la preparación, que como veis, creo que no vais a tener ningún rompimiento de cabeza para realizarlo. Bueno, pues ahora vamos a filtrarlo para pasar a aplicárselo a Joanes para que veáis en qué zonas se aplica antes de irse a dormir. Vamos a filtrar una pequeña cantidad, suficiente. Vamos a filtrar un poquito. Con eso me sirve a mí, más que suficiente para esta demostración. Bien, lo que tenéis que hacer es, bueno, pues coger y filtrarlo y pasarlo a un botecito de cristal y ahí lo guardáis. Bueno, pues cogemos todas las noches antes de irnos a dormir y lo que haremos es, con el dedo, con la yema de un dedo, se unta un poquito, solamente con eso, y en la aleta de la nariz, ahí concretamente y por fuera, se aplica un poco, directamente ahí y ahí exactamente igual. No es dentro ni debajo, en la aleta de la nariz, ahí un poquito se pone. Luego, échate un poquito para atrás. Incluso menos cantidad es suficiente. Aplicamos un poco aquí en la garganta también, así, un poquito. Ponte de pie, Joanes, por favor. Y date un botón. Eso, sí. Más de espaldas aún. Así. Ahí, esto es. No tanto, ahí. Vale. Y un poquito nuevamente y lo aplicamos aquí. Mirad, esto que tenemos aquí, este bulto, que se llama morrillo del toro, pues de ahí hacia arriba, sería la séptima cervical concretamente, pues ahí aplicamos un poquito. Bueno, y esta es la aplicación que hay que hacer, ven que te quite un poquito, porque quizás le da un poquito demasiado, es una pequeña cantidad de aceite, ahora quizás podéis ver, con esa cantidad es suficiente, aquí en la aleta de la nariz se aplica y ahí es suficiente. Y con esto vamos a ver cómo te va, a ver si con esto tenemos más éxito. Deposito mis esperanzas en ello. Bueno, vamos a ver. Te quiero decir que el remedio este, pues nos lo ha dado un matrimonio que ya ha pasado por aquí, por el programa, que son el matrimonio Ferran. Ellos son de Cataluña. ¿Viste el programa? Qué bonito hicieron. Bueno, pues este es el remedio para los ronquidos. Espero que os vaya bien, lo mismo que a Joanes. Gracias por prestarte de modelo y haber... Gracias a ti por proporcionarme este consejo. Muy bien, muchísimas gracias. En el programa de hoy hemos tenido un menú muy bueno y muy variado, como las cenas y las comidas de las pasadas Navidades. Alguien más sabio que yo dijo en cierta ocasión que para ser feliz el ser humano necesita 3 cosas: la bendición de Dios, buenos libros y un amigo. La bendición de Dios, estoy seguro de que la tenéis todos. Buenos libros, los hay a montones y los podéis conseguir muy fácilmente. Y un buen amigo de todos vosotros es este que os habla, Chumari, que volverá mañana a la hora acostumbrada. Acordaos de ser felices.